Nieco ponad tydzień po spotkaniu sparingowym między juniorami starszymi GTV Stadionu Śląskiego a czwartoligowym Ruchem Radzionków obie ekipy raz jeszcze spotkały się w ramach meczu kontrolnego. Scenariusz poprzedzający to starcie łudząco podobny do wydarzeń z początku marca. Umówiony wcześniej rywal podopiecznych trenera Wojciecha Osyry w ostatniej chwili odwołał towarzyskie starcie i Cidry zmuszone były szukać przeciwnika na zastępstwo. Raz jeszcze rękawice podjęli w Chorzowie i w środowy wieczór żółto-czarni mieli okazję zrewanżować się młodzieży stadionu za wpadkę w postaci remisu w pierwszym meczu. Od samego początku radzionkowianie mieli zamiar udowodnić, że lider czwartej ligi nie powinien mieć problemów z ograniem zawodników uczących się jeszcze gry w piłkę. Podopieczni trenera Wojciecha Osyry szybko osiągnęli przewagę na boisku, stwarzając sobie kolejne okazje pod bramką GTV Stadionu Śląskiego. Pierwszy gol w tym meczu padł w 27 minucie spotkania. Bardzo dobrym podaniem popisał się Marcin Dziewulski. Do piłki doszedł Robert Wojsyk, który minął wychodzącego z bramki Przemysława Popczyka, a później bez większych problemów umieścił piłkę w bramce gospodarzy. 6 minut później było już 2-0 dla Ruchu. Goście odebrali piłkę w środku boiska, a następnie przeprowadzili wzorcową kontrę. Prawym skrzydłem popędził Damian Sadowski, dograł do Patryka Cepka. Byliśmy przygotowani do tego, że Radzionków wyjdzie na nas maksymalnie zmobilizowany, z chęcią zrewanżowania się za ten zeszłotygodniowy pojedynek. No i rzeczywiście tak było. Osiągnęli przewagę w pierwszej połowie, stworzyli sobie kilka sytuacji bramkowych, 2 wykorzystali. No my nie bardzo mogliśmy sobie z tym poradzić. Dominacja na boisku, dużo sytuacji bramkowych, 2 bramki. Przynajmniej jeszcze 3-4 klarowne sytuacje, 2-3 razy nie zamykamy skrzydła z podania wyprowadzającego do sytuacji bramkowej, więc tego się nazbierało. Myślę, że z pierwszej połowy można być zadowolonym. W zasadzie przeciwnik chyba raz nam zagroził, na tym się mieliśmy skupić, nad defensywą, ale też wprowadzeniem boków, czyli ofensywne granie. Ruch do końca pierwszej odsłony miał przewagę i kilka razy mógł pokusić się o kolejne bramki. Jedną z jaśniejszych postaci w drużynie żółto-czarnych okazał się lewy obrońca Tomasz Dyr. Młodzieżowiec ściągnięty zimą właśnie ze Stadionu Śląskiego bez kompleksów wszedł do kadry lidera czwartej ligi i wiele wskazuje na to, że udało mu się wywalczyć miejsce w wyjściowej 11 radzionkowian. Na razie staram się grać bezpiecznie, bo to wiadomo, trochę jest inne granie teraz, ale na szczęście chłopaki mi pomagają. Dużo podpowiedzi, wskazówek od nich dostaję i jeżeli się czuję pewniej, tak jak też trener mówi, to staram się już wchodzić ofensywnie. Nie chciałbym nikogo wychwalać, ale to dobrze rokuje. Miejmy nadzieję, że ten poziom sportowy Tomek utrzyma, a mało tego podniesie go. W ciągu ostatniego 1,5 roku Tomek zrobił duży postęp i swoją systematycznością, solidnością, podchodzeniem do obowiązków po prostu spowodował to, że to jego umiejętności wskoczyły, powiedzmy sobie, na wyższy poziom i to zaowocowało tym, że dostał tą szansę od Radzionkowa, wykorzystał, co akurat nas nie dziwi. To świadczy o tym, że potrafimy zawodnika przygotować do tego grania seniorskiego już wcześniej, niekoniecznie po ukończeniu wieku juniora, tak jak chłopcy skończą w czerwcu, ale już wcześniej spokojnie mogą iść do klubów jakichś seniorskich i rywalizować z zawodnikami tymi bardziej doświadczonymi o miejsce. Staram się dawać z siebie zawsze 100% na każdym treningu, żeby pokazać trenerowi, na co mnie stać, no i żebym mógł grać jak najlepiej, jak najwięcej. Przewaga Cidrów w pierwszej połowie nie oznaczała, że gospodarze nie mieli w tej części gry nic do powiedzenia. Najlepszą okazję do zdobycia kontaktowego gola zmarnował Roman Terbalian po świetnej akcji Konrada Bąka. Po zmianie stron obraz gry uległ zmianie. Chorzowianie zaczęli dużo odważniej, a postawa Cidrów zaczynała przypominać grę z poprzedniego starcia obu drużyn. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Podopieczni trenera Andrzeja Nieściora wymienili serię podań pod 16 Ruchu, a później fantastycznym strzałem popisał się Bąk. Przez kolejne pół godziny radzionkowianie nie potrafili złapać rytmu sprzed przerwy.
To chorzowianie atakowali częściej i byli bliscy zdobycia bramki wyrównującej. Podświadomość, mamy 2 bramki przewagi, prowadzimy grę, operujemy grą, jesteśmy przy piłce, no ale troszeczkę też mówię, no, pewności, może zbyt dużo pewności siebie, zbyt czasami nonszalancja, chociaż można powiedzieć tak, no, strzał życia chłopaka, który trafił na piękną bramkę. I gdzieś tam nam to w jakimś sensie trochę zdezorganizowało życie boiskowe, ale generalnie trafiliśmy potem i bilans się jakby wyrównał. Rzeczony 3. gol dla Ruchu padł 6 minut przed końcem spotkania. Najpierw piłkę w polu karnym rywala przejął Damian Sadowski. Jego dośrodkowania nie zdołał jeszcze przeciąć żaden z graczy w żółtej koszulce, ale już poprawka z drugiej strony boiska w wykonaniu Patryka Cepka trafiła na głowę Roberta Wojsyka, który ustalił wynik meczu na 3-1. Gra z takim rywalem, który aspiruje do awansu do 3. ligi. Przynosi tylko same korzyści, chłopcy mogą nabrać jakiegoś doświadczenia i zobaczyć tak naprawdę, czym różni się piłka seniorska od juniorskiej. My mieliśmy dzisiaj swoje założenia i swoją realizację planów i myślę, że w jakimś większym zdecydowanie stopniu już ta gra wyglądała dobrze. Były momenty gdzieś przestoju, ale nad pewnymi rzeczami cały czas pracujemy. Szczególnie nad taktyką gry, którą staramy się jakby udoskonalać. Mamy jeszcze trochę czasu, więc myślę, że sobie poradzimy. Granie z seniorami troszkę różni się od grania juniorskiego i te mecze wyglądają inaczej. I tutaj nie można tak całkowicie przekładać tych spotkań z seniorami, no ale ostatni sobotni sparring z SMS-em Łódź natchnął nas taką wiarą, że możemy rywalizować skutecznie w lidze nawet z najsilniejszymi drużynami, bo SMS Łódź to zawsze górna półka krajowa. Zresztą tabela łódzkiej Ligi Wojewódzkiej to pokazuje, w której SMS wygrał na jesień wszystkie mecze w lidze, a jednak z nami nie potrafił sobie poradzić, my byliśmy skuteczniejsi.